Pob blwyddyn yn y Deyrnas Unedig rydym yn ymweld â miloedd o ganolfannau algylchu ledled y wlad. Mae mwyafrif yr ymweliadau hyn yn gyflym, yn hawdd ac yn caniatáu i ni algylchu llawer iawn o ddeunyddiau a fyddai fel arall yn mynd yn wastraff. Yn FCC Environment rydym yn gweithredu dros 100 o safleoedd gwastraff cartref ac argylchu ar ran cleientaid yr awdurdod lleol fel yr un yma yn Horfaen. Rydym yn gweithio'n galed i sicrhau bod arwyddion clir yn ein safleoedd fel y gall trigolion ddod o hyd i'w ffordd yn hawdd i'r bai algylchu cywir. A gall trigolion chwarae eu rhan hefyd trwy roi trefn ar eitemau i'w algylchu cyn dod i'r safle. Ond y peth pwysicaf i ni yw eich bod chi'n cael eich cadw'n ddiogel, felly roeddwn ni am gymryd eiliad i'ch atgoffa. Mae gan ein staff hawl i gael eu parchu yn ei gweithle. Nid yw'n dderbyniol bod yn ymosodol ar lafar neu'n gorfforol. Felly rydym yn gofyn i bobl leol barchu'r staff ymroddedig sy'n gweithio ym mhob canolfan algylchu gwastraff y cartref. Rydym wedi gweld cynnydd amlwg yn nifer y achosion o gamdrin corfforol a geiriol a ni fydd hyn yn cael ei awoddef. Nid yw'n iawn fod ein staff yn wynebu ymddygiad bygythiol a brawychus gan aelodau'r cyhoedd. Mae camdrin geiriol a chorfforol tuag at staff yn anerbyniol ac ni ddylai unrhyw un orfod ei wynebu wrth iddynt fynd ati i wneud ei swydd. Gall unrhyw un sy'n dangos ymddygiad ymysodol tuag at ein staff gael ei wahardd o'r safle a gall ar acos gael ei reportio'r heddlu. Trwy ddilyn y rheolau gallwch gadw'n ddiogel a'n helpu i algylchu mwy nag erioed o'r blaen.